veći. Ajde ovamo, unutra. Ajde Gazdo, kako ti kažeš. Ajde unutra. Ajde unutra. Uđite i... Dobro večer, dobro večer. Ajde, sjedite, ajde. Ajde, sjedite. Ajde, sjedite. Ovako, tu se... Ajde. Hvala. Sve najbolje. Također, hvala, ajde. O, baba, ne može tako brzo, bre. Ajde, uđi, ajde. Polako, baba. Hoći sestro, polako. Polako, baba. Baba. Tu. O, lele. Evo, baba, stolica. Ljudi je ovako da se predstavimo. Ajde. Mi smo Cigani iz Stongulji. Iz Stongulji. Ovo moje mama, Vidovita Tanga. Aha. Ovo moje žena, Vidovita Lepa. Ona trudna, 12 mjesec nosi 3 blizanca. Muško. Muški. Ovo moje tetka Lepa Vesna. Aha. Ovo moje teta Lepa Sanda. A što ti se smete? Pa mi smo Cigani, tako... Ne možda da se svađate došli kod čoveka u kuću, vi se tu sad raspravljate, nije lepo slobno. Mnogo dobri ljudi ovdje. Ovo je žena mnogo dobra. Malo bije, ali dobro. Nije ona dobro prošla. Da. Ja moju ženu ne bijem. Ja je gurnem iz stepenice da ih dodara samo gdje hoće. Tako. Šta ću da pijete? Pa malo rakiju, malo vino, malo pije se, malo sok, malo bolje se ima. Ne musine, tako ne pijemo mi alkohol. Dobro, mi smo anti-alkoholičari. Onda evo sok ima, pivo ima, rakija ima. Aj popiti jedno pivo. Ne. Pošto si ti muško, bre. Dobro večer. Dobro večer, Gaza. Dobro večer, Gazdo. Zdravo, Bomi, zdravo. Te prepoznao. Ako se ne prepoznao, ne mogu se maskirati. Non conosco il Bobby. Non conosco il Glass. Perché sei io che l'ha dato me la chiamo, ma scusa. Nu, noi de boiță vine. Știm așa de bun să vorbim. Bolje să-mi știm prețul. Tu gudnja, como... Ovo je sestra moja. Ona priča buško od Rusije. Može devojka tvoja. Da. Može devojka tvoja. A vaša je da su bojta, no? Da, su rodine. Aha, okej. Ne, mi smo rođene sestre. Aha. A one dve, a mi smo rođake.